Tervitus, olen Raido Boost ja selles videos me jätkame AutoCAD Civil 3D tarkvara õpet ja me oleme jõudnud punkti, kus me hakkame enda 3D disainis tegema väljavõtteid. Täpsemalt vaatame selles videos, kuidas luua ristlõikeid. No on selgelt ühe eduka ja efektiivse disaini protsessi osa on ka disaini vaatamine ning visualiseerimine erinevatel viisidel. Siiamaani me oleme vaadanud, kuidas saab kasutada profiile plaanilise disaini esile toomiseks. Selles videos keskendume aga mudeli lõikamisele. Teisisõnu, me vaatame mudeli läbilõiget ehk ristlõiget. AutoCAD Civil 3D's on põhimõtteliselt kaks olulist viisi, kuidas oma disaini ristlõike vaates esitada. Disainimise poole peal me kasutame spetsiaalset töövahendit, mis kannab nimetust Section Editor. Ja see võimaldab sul analüüsida ning redigeerida disaini ristlõike haaval. Samas dokumenteerimise eesmärgil me kasutame valimijoont, ingliskeeles sample line, lõikeid ning ka lõikevaateid. Lõikevaade on nagu profiili vaadegi. Ta on raamistik, et esitada võrgustiku peal lõikesse jäävaid objekte. Lõiked erinevad profiilide võtmes aga selle poolest, et lõikeid saame me luua ka läbi koridormudelite ning lisaks sellele me saame luua ka mitu lõikevaadet korraga. Selles videos me seega räägime Section Editor töövahendist, me loome valimijooned, seejärel loome lõikevaated ning lisaks vaatame ka erinevat andmestikku, mida lõikes saab kuvada. Video esimeses osas me räägime Section Editor töövahendist. Enne kui me aga lähemalt uurima asume, mis asi Section Editor on, pöördume tagasi selle juurde, kuidas üks koridormudel on loodud. Mäletatavasti telgjoon ning profiil kombineeriti esmalt oma vahel selleks, et saada 3D kettjoon. Seejärel sellele 3D kettjoonele hakati lisama teatud vahema tagant kogumeid, ingliskeeles assembly. Seejärel saadigi lõplik 3D mudel. Mäletatavasti kui me konstrueerisime ühte kogumit, siis me sisuliselt vaatasime ka otsa sõidutee ristlõike geomeetrile. Samas seda vaadet, mida me tol hetkel kasutasime, võib nimetada staatiliseks esituseks. Staatiliseks seetõttu, et nimetatud vaade ei peegelda tegelikult seda, kuidas lisatud alamkogumid omavahel interakteeruvad ning lisaks ei kaasata seal ka sihtide seadistusi. Samas nüüd töövahend Section Editor võimaldab igat kogumit vaadata ristlõike vaatena, muuhulgas kaasates ka erinevaid interakteerumisi. Lisaks sellele me saame Section Editori kasutada mis tahes koridormudeli lõike redigeerimiseks ja see läbi täiustada enda disaini pisimagi detaili võtmes. Section Editor töövahendi me leiame riba peal. Eelnevalt tasub aga rõhutada, et kuna tegemist on redigeerimiskeskkonnaga, siis meil on soovitav AutoCAD-i joonise ala seadistada nii, et meil on mitu erinevat joonise akent. Siin me näeme ka hetkel kolme, üks suurem ja kaks väiksemat paremal pool. Sest kui ma valin koridor mudeli ja seejärel riba peal klikin nupul Section Editor, siis ma panen tähele, et üks vaate akent täitub nüüd Section Editor kasutaja liidesega. Lisaks sellele ma näen ka lisa ribapaani Section Editor, kust alt ma leian juba erinevad töövahendid, et siin toimetada. Section Editor režiimis ma tegelen lõikega mingil kindlal positsioonil ja see positsioon on mõistagi riba peal ka valitav. Select A Station ja mõistagi sõltub see valiku nimekiri siin omakorda baasjoonest. Seega, kui ma kasutan mitut erinevat joonise ala, saan ma korraga vaadata oma disaini erineva nurgal. Teeme ka ühe konkreetsema näite. Selleks ma lähen välja hetkel Section Editor režiimist, klikin Close nupul ja avan uue lähtejoonise. Klikin Open ning valin Using Section Editor Open. Selleks, et Section Editor režiimi minna, ma valin esmalt koridor mudeli ja kasutan selleks näiteks neid olemasolevaid siniseid jooni, et koridor mudel valida. Seejärel ma klikin nüüd vaate aknal, kuhu ma soovin kuvada Section Editor vaaterežiimi ja seejärel riba peal klikin nupul Section Editor. Vasakpoolses aknas ma vähendan joonist nii, et ma näeksin terve koridor mudelit või siis telgjoon ning lisaks ka profiili. Liigun uuesti ülemisse paremasse vaateaknasse ning riba peal klikin ma nupul Go to next station. Selle abil saan ma liikuda koridor mudeli järgmisele lõikele. Võin jätkata sedasi liikumist enda koridor mudeli telgjoonel. Paneme tähele, et ka profiil ning plaaniline vaade kuvavad mulle lisajoon graafikat
kohast, kus ma parasjagu olen Section Editor režiimis. Klikin uuesti Go to Next Station ja vastav joongraafika plaanis jällegi liigub edasi. Täpselt sama ma panen tähele ka profiilil. Ka siin on lisa joongraafika. Klikkides nupul Go to Next Station, siis liigutatakse ka siin seda joont edasi. Mul on võimalik riba peal valida ka mingi konkreetne mind huvitav positsioon. Select a Station ja valin siit nimekirjast näiteks 0 plus 050. Võin seejärel suurendada lõike vaadet ja ma panen tähele, et mõlemal pool T-serva on mul ka kraav. Need on automaatselt lisatud koridor mudeli loomise käigus, kuna tegemist on maapinna lõike tingimusega. Samas on see lõige või maapinna eemaldus üsna pisike ning neid kraave me põhimõtteliselt ei peagi arvestama. Ja järgnevate sammude jooksul me just nimelt redigeerimegi enda disaini selles võtmes. Valin riba peal töövahendi Parameter Editor. See kuvab mulle paleti Corridor Parameters. Avanenud paletil ma liigun alla poole, kuniks ma näen gruppi Left Daylight. Seejärel muudan ma parameetrid Backslope Width, sisestan 0, kerin veel veidi alla poole ja Foreslope Width, samamoodi sisestan siia 0. Täpselt sama teen ma ka sektsioonis Right Daylight. Backslope Width 0 meetrit ja Foreslope Width 0 meetrit. Seejärel klikin ma Section Editor riba peal nupul Close, väljumaks lõike redigeerimise režiimist ja naasmaks tagasi joonise tavarežiimi. Kui nüüd suurendada uuesti joonise alale plaanilisel vaatel, siis ma peaksin nägema, et ühes lõikes on see niinimetud kraav eemaldatud. Samas meie eesmärk on rakendada nüüd see muudatus üle erinevate koridormudeli ristlõigete. Klikin uuesti koridormudeli sinise joonel, et koridor mudel valida ja riba peal klikin uuesti Section Editor. Valin uuesti Select a Station 0 plus 050, klikin nupul Parameter Editor, kuvatakse taas Corridor Parameters palett. Seejärel valin riba peal Apply to a Station Range, kuvatakse väike lisa dialoog Apply to a Range of Stations. Vastavas dialoogis Start Station lahtri lõpus ma klikin nupul Click here to pick a station in the drawing joonisel. Klikin ma seejärel kraavi algusest veidi üleval pool punktis, seejärel End Station lahtri lõpus klikin samuti nupul Click here to pick a station in the drawing ja valin siin nüüd veidi kraavi lõpust kaugemal olevas punktis. Seejärel klikin OK ja sulgen jällegi Section Editor režiimi. Klikin riba peal nupul Close. Seejärel valin ühes enda vaates uuesti koridor mudeli ja riba peal klikin nupul Rebuild Corridor. Ma peaksin nüüd tähele panema, et eelnevalt esitatud peaaegu olematud kraavid on eemaldatud minu koridor mudelil. Järgnevalt asume vaatama, kuidas luua valimijooni. Veelkord valimijooni me vajame selleks, et hiljem luua ristlõikeid. Näiteks eelnevalt me oleme loonud profiili ja profiili loomisel oli vajalik telgjoone olemasolu. Telgjoon märkis ära, mis moodi lõigatakse pinnaobjekti, et saaks välja joonestada profiili. Ristlõike juures mängivadki valimijooned just seda sama rolli. Kui valimijooni luua, siis seotakse need telgjoonega. Üldjuhul me loome korraga mitu erinevat valimijoon ja AutoCAD Civil 3D püüab paigutada need ühte ja samasse valimijoone gruppi. Üks telgjoon võib endas hoida mitut erinevat valimijoon. Kui ma vaatan Toolspace paletti ja avan Alignments sektsiooni, seejärel valin mõne joonisel oleva telgjoone Centerline Alignments, näiteks Jordan Code, siis ma näen siin alamsektsiooni Sample Line Groups. Siia alla hakataksegi koondama valimijooni. Me hetke pärast näeme, et kui me käivitame käsu, millega me saame valimijooni lisada, siis esmalt küsitakse meie käest, millise telgjoonega need seotakse. Seejärel mõistagi küsitakse ka nimetust ja stiili. Üldjoontes me saame valimijooni lisada neljale erinevale objektitüübile. Nendeks on pinnaobjektid, koridormudelid, koridormudeli pinnaobjektid ning ka torustikud. Sarnaselt telgjoone lisamise redigeerimise töövahenditele me näeme, et ka valimijoontel on omaette nupupaan, kust leiame töövahendeid, mis võimaldavad valimijooni luua redigeerida. Seega, kui ma käivitan näiteks siin samas näites korraks Create Sample Lines töövahendi, küsitakse esmalt minu käest käsureaal telgjoon, valin selle, nüüd saan paika panna põhiseaded, dialoogis Create Sample Line Group, nimetus, erinevad stiilid, klikkides OK, näen ma juba lisa nupupaani, mis kannab nimetus
nimetust Sample Line Tools. Sellelt nupupaanil leian ma erinevaid meetodeid, kuidas valimijooni hakatakse lisama telgjoonele. Nendest meetoditest me ka lühidalt räägime. Need meetodid on leitavad Sample Line Tools nupupaanil ning vastava hüpik nupu alt Sample Line Creation Methods. Kui ma klikin allapoole suunatud kolmnurgal, siis ma näen, et kõige esimene valik on By Range of Stations. Seda meetodit kasutan ma juhul, kui ma soovin luua korraga mitut valimijoont mingi kindla vahema tagant telgjoonele. Seda meetodit on seetõttu hea kasutada siis, kui ma soovin just nimelt luuagi korraga palju valimijooni, mis on ühtlaselt jaotatud pikki telgjoon. Oluline on rõhutada, et need valimijooned on risti telgjoonega. Teine valik on At the Station. See meetod on ilmselt üks lihtsamaid. Sisestame positsiooni väärtuse, vasakpoolse ning parempoolse vaalulaiuse ja seda iga valimijoone osas, mida lisada soovime. Positsiooni väärtust on võimalik määrata ka graafiliselt, klikides lihtsalt joonisel, aga ka arvuliselt sisestades vastava väärtuse käsureana. Seda meetodit on hea kasutada juhul, kui me vajame ainult mõnda üksikud valimijoon ja suhteliselt suvalistes kohtades ehk siis mitte korrapärase intervalli tagant. Ka seda meetodit kasutades on meie valimijooned risti telgjoonega. Järgmine meetod on From Corridor Stations. Selle meetodi läbi luuakse valimijooned kohtadesse, kus on ka koridor mudeli kogumid, assembly. Seda meetodit on seetõttu hea kasutada juhtudel, kui ma soovin luua ja kuvada ristlõikeid disaini eesmärkidel. Selle meetodi juures me peame mõistagi kasutama ka koridor mudelit. Järgmine meetod on pick points on screen. Nii nagu ka nimetus ütleb, saame me seda meetodit kasutades klikkida ekraanil olevatel punktidel selleks, et joonestada valimijoon. Seda meetodit on seetõttu hea kasutada puhkudel, kus meie valimijooned on ebakorrapärase kujuga, muuhulgas ka mitme erineva murdepunktiga ning olukorras, kus see valimijoon ei pruugi olla risti telgjoonega. Viimane valik on Select Existing Polylines. Selle meetodi abil saame me põhimõtteliselt sarnase tulemuse nagu ka eelneva Pick Points on Screen, kuid selle meetodi eelduseks on, et meil on juba polujoon joonestatud. Seega me saame valimijoone luua polujoone baasi. Valimijoonte loomiseks me teeme taas ühe lihtsa näite, selleks ma avan uue lähtejoonise. Creating Sample Lines, Open. Liigun riba peal Home paanile ja valin Profile and Section Views tahvlil Sample Lines tööohendi. Ma panen tähele, et käsurea peal palutakse mul valida telgjoon, aga ma võin vajutada ka Enter, mis järel kuvatakse mulle lisadialog Select Alignment ja valin siit nimekirjas nüüd soovitud telgjoone, milleks on Jordan Court. Okei, seejärel saan anda valimijoonte grupile nimetuse, panen näiteks Name kasti Design. Kontrollin, et Sample Line Style oleks Road Sample Line ning Sample Line Label Style oleks Section Name. Seejärel alumises sektsioonis Select Data Sources to Sample mind huvitab hetkel vaid Jordan Court nimeline rida, seega ülejäänud kastidest võtan linnukese ära. Nüüd klikin OK nupul, et dialoogist väljuda. Järgmise sammuna valin ma valimijoonte loomise meetodi. Selles näites ma võtan From Corridor Stations. Mulle kuvatakse dialoog Create Sample Lines from Corridor Stations. Nõustun vaikimisi seadetega, okei. Ja see läbi olengi lisanud enda telgjoonele valimijooned. Vajutan Escape klahvi, et käsust väljuda. Võin suurendada nüüd joonist, et vaadata lähemalt, mis moodi on need valimijooned loodud. Need on need sinised jooned. Nüüd, kus meil on valimijooned olemas, oleks aeg liikuda lõike vaadete loomise juurde. Nii nagu ka profiili kuvamiseks vajame me profiilivaadet, nii ka ristlõigete juures me vajame lõikevaadet. Lõikevaated on seega oma olemuselt väga sarnased profiilivaadetele. Lõikevaated kuvavad üldjuhul mingi võrgustiku, lisaks ka erinevad annotatsioonid ja selle peal hakatakse kuvama erinevad andmestikku. Loomulikult ka lõikevaated on dünaamiliselt lingitud valimijoontega ja ka andmestikuga, mida lõikevaade parasjagu kuvab. Seega, kui valimijoon redigeerida või lähte andmestikku muuta, siis lõikevaade uueneb automaatselt. Video alguses me mainisime, et lõikevaadete juures me üldjuhul loome neid üksjagu ja edasistes näidetes me ka vaatame, kuidas korraga mitmeid lõikevaateid luua. Samas selles esimeses näites me vaatame, kuidas ühte konkreetset lõikevaadet luua ja selle jaoks jällegi ma avan uue lähtejoonise.
valikusse. Seekord on Creating Single Section Views Open. Ma liigun vasakpoolsesse joonise aknasse ja oletame, et mind huvitab valimi joon numbriga 0+405. Valin vastava valimi joone ja seejärel riba peal klikin nupul Create Section View ja seejärel alamvalik Create Section View. Mulle kuvatakse dialog Create Section View General. Kontrollin, et Select Alignment oleks Jordan Code, Sample Line Group oleks Design, Sample Line oleks 0+405, Station oleks 0+405 ning Section View Style oleks Design. Seejärel klikin Next nupul. Paneme tähele, et siin all ma saan redigeerida lõikevaate laiust. Hetkel on see seotud automaatselt, automatic, aga mul on võimalik valida ka siin User Specify. Klikin seejärel Next nupul ja selles sektsioonis saan ma redigeerida kõrguslikku vahemikku. Jällegi, hetkel on see seotud automaatselt, automatic, aga saan kasutada User Specified ja ise määrata minimaalse ja maksimaalse väärtuse. Klikin Next. Seejärel olen sektsioonis Section Display Options. Veendun, et Jordan Code rida kasutab stiili Style Design ja seejärel klikin nupul Next. Kontrollin, et Select Pantset oleks kui Design Offsets. Seejärel klikin nupul Create Section View. Ma panen tähele, et käsureal on aktiivne käsk Identify Section View Origin. Paremas vaateaknas klikin enam vähem selle keskel. Uus lõike vaade on sellega joonisele lisat. Võin seda suurendada. Selle lõike vaate abil saan ma järgida disaini kindlast asukohast. Ja sarnaselt on mul võimalik lisada ka ülejäänud lõike vaateid. Mõne projekti puhul on meil aga vaja luua ristlõikeid teatud intervalli taga. Seda enne kõike tee-ehitusprojektide puhul, kuna ristlõike vaadet kasutatakse just nimelt tee-ehitusel. AutoCAD Civil 3D's on meil võimalik koondada mitu erinevat ristlõiget nii-öelda ristlõigete lehele. Kuna enamike projektide puhul on aga neid lõike vaateid üsna palju, siis nad ei mahu ära ühele lehele. Ja seega me peame kasutama mitut erinevat lehte. Kuna me kasutame aga mitut lehte, siis peavad jällegi need lõike vaated olema paigutatud ning grupeeritud võimalikult efektiivselt. Järgnevas näites me vaatamegi, kuidas luua korraga mitut erinevat lõike vaadet. Selleks avan uue lähtejoonise Open ning valin faili Creating Multiple Section Views Open. Kui ma analüüsin hetkel seda lähtejoonist ja vaatan Toolspace Alignments, Centerline Alignments, Jordan Code ning seejärel Sample Line Groups, siis ma panen tähele, et siin on hetkel mul lisaks Design valimijoonte grupile ka veel Section Sheets valimijoonte grupp. Ja selle gruppi all olevad valimijooned jagunevad pikki telgjoon konstantse intervalli tagant. Liigun riba peal Home paanile, Profile and Section Views tahvlil, klikin Section Views nupu peal ja valin Create Multiple Views. Kuvatakse dialog Create Multiple Section Views General. Sektsioonis Sample Line Group Name ma valin nüüd Section Sheets valimijoonte gruppi ja seejärel klikin Next nupul. Kontrollin, et sektsioonis Placement Options oleks valitud Production ja seejärel klikin siin märgitud rea lõpus oleval kolmel täpil. Kuvatakse Select Layout as Sheet Template dialog. Klikin ka siin ülemise rea lõpus oleval kolmel täpil, et näidata ära uus malljoonis. Liigun näitefailide kataloogi ning valin malljoonisena sections.tvt. Klikin Open. Siit nimekirjast ma valin nüüd ISO A0 section 1-200 ning klikin OK. Kontrollin, et Group Plot Style oleks seadel Plot by Page. Seejärel klikin Next, et liikuda dialoogis edasi. Ülal nimetatud parameetrid ma ei muuda, seega klikin Next. Veelkord Next. Ka siin jäävad kõik seaded paika. Next. Ka Data Bands osas jäävad seaded paika ja seega klikin nupul Create Section Views. Ülal paremas vaateaknas klikin tühjal joonise alal. Ma panen tähele, et luuakse kolm lõike vaadete lehte. Selle näite lõpetuseks ka paar sõna sellest, et miks me kasutasime antud näites nüüd teissugust valimijoonte gruppi. Mäletatavasti Toolspace ja vastav Alignmenti ehk siis telgjoone all on meil kaks erinevat valimijoone gruppi, Design ja Section Sheets. Varasemas näites me kasutasime Design valimijoone gruppi ja see teatavasti baseerus koridormudeli kogumitel, ehk siis valimijooned lisati sinna, kus paiknesid ka kogumid ehk siis assemblid. Sedalaadi lõike vaateid me kasutame disaini staadiumis, kus me tahamegi näha lõike vaates disainitavad ristlõiget. Nüüd kui aga me jõuame oma projektiga lõppstaadiumisse ja selle projekti järgi hakatakse midagi juba välja ehitama, siis sellisel juhul need valimijooned on juba kindlasti
kindla intervalli taga. Ja just seetõttu ongi loodud uus valimijoonte grupp, ehk siis teissõnu kasutatakse teist meetodit valimijoonte loomiseks. Alati on meil võimalik, et meil ühes joonises on mitu erinevat valimijoone gruppi. Loomulikult võivad nad ühe ja sama telgjoone puhul hakata üksteist segama või peitma. Sestab ka selles näites, kui ma vaatan design valimijoonte gruppi, teen selle ristist lahti ja vaatan omakorda nüüd sample lines, ehk siis valimijooni, siis ma panen tähele, et see stiil on no display sättel, seega need valimijooned selles gruppis on peidetud. Ja seega me näeme oma joonised vaid section sheets, valimijoone gruppi alla kuuluvaid valimijooni. Seega meil on võimalus neid ristlõikeid luua väga erinevat moodi, kas üks korraga või hoopis terve grupp ristlõike vaateid. Tuleb rõhutada, et siiamaani me vaatasime ristlõikel vaid koridori mudeleid, aga kas ka mingit muud andmestikku saab lõike vaatel kuvada. Nagu video alguses sai ka tegelikult mainida, siis need valimijooned on võimelised lõikama ka pinnaobjekte ja torustike. Järgnevas näites me vaatamegi, kuidas kuvada eelnimetatud objekte ristlõike vaadetel. Selleks me avame aga jällegi uue lähtejoonise, klikin Open ja valin Sampling Most Sources Open. Avanevas joonises ma klikin ülemisel parempoolsel vaateaknal ning valin ühe lõike vaadetest. Seejärel liigun riba peale ja klikin nupul Sample More Sources. Kuvatakse dialoog Section Sources. Sektsioonis Available Sources ma valin EG ja klikin nupul Add. EG on lühend Existing Ground, ehk siis meie pinnaobjekt. Kontrollin, et pinnaobjekti stiil, style veerus, oleks Existing Ground. Seejärel klikin dialoogis OK ja mõne hetke pärast peaksin ma nägema kõikidel oma lõike vaadetel punast kriipsioon. See punane kriipsioon esitabki olemasolevat maapinda. Ma panen ka tähele, et ühes maapinna joone lisamisega on lisatud ka vaikimisi siltide grupp, mida antud näites me sellisel kujul kasutada ei soovi. Seega me eemaldame need. Veendun, et mul on endiselt üks lõike vaade valitud, seejärel riba peal klikin nupul View Group Properties. Avanevas dialoogis klikin paanil Sections, seejärel EG rea osas veerus Change Labels. Ma klikin nupul Edit. Kontrollin, et nimekirjast oleks valitud No Labels ja klikin OK. Klikin OK, et sulgeda dialoog. Ma peaksin nägema, et sildid eemaldatakse. Ma panen tähele, et need lõike vaated on jagatud tulpadeks ja mul on võimalik seeläbi tulpade kaupa liikuda, et ette kujutada muutusi enda sõidutee disainis. Saan liikuda esimeses tulbas alt ülesse, kuniks jõuan positsioonini 0+090, seejärel liigun uuesti allaossa järgmisse veergu ja jätkan 0+100 peal. Liigun selles samas näites nüüd insert paanile ja valin import tahvlil land XML. Seejärel liigun näitefailide kataloogi ning valin preliminary waterline.xml open. Kuvatakse dialoog import land XML. Siin dialoogis midagi muuta ole vaja, sest ta klikin lihtsalt OK. Importimise käigus peaks Jordan Code sõidude serva lisatama veetoru. Kui ma suurendan plaanilisel vaatel, siis ma näen siin ühte sinist topeltjoon. Liigun uuesti nüüd paremasse vaateaknasse, valin ühe lõike vaadetes riba peal, klikin Sample More Sources. Avanemas dialoogis Available Sources sektsioonis valin Preliminary Waterline ja klikin nupul Add. Vajutan OK, et dialoogist väljuda. Tühistan lõike vaate valiku ja suurendan ühele lõike vaatele, kontrollimaks, et tõepoolest siin ka veetoru eksisteerib. Ma liigun uuesti riba peal insert paanile ja valin uuesti land XML. Seekord toon sisse faili subsurface rock.xml open. Import land XML dialoogis klikin OK. Valin uuesti ühe lõike vaadetest riba peal, klikin sample more sources, valin available sources rock real, klikin nupul add, kontrollin, et stiil oleks nüüd rock OK ja klikin dialoogis OK. Ma panen jällegi tähele, et viimase importi käigus lisatakse automaatselt ka sildid. Klikin View Group Properties nupul, valin Rock Rea, klikin Change Labels veerus Edit nupul, kontrollin, et siin oleks valitud No Labels, OK ja dialoogist välja OK. Kui ma nüüd suurendan lõike vaatele, siis ma peaksin osadel lõike vaadetelt nägema, et minu veetoru asub kivimi kihis ja seetõttu on siin vaja läbi viia üsna kulukat kaevetöö. Näiteks positsiooni 0+270 juures on kivimi kih üsna maapinna lähedal ja seetõttu võib osutuda siin mõistlikuks sõiduteed veidi tõsta, et jällegi vältida kulukaid kaevetöid. Sedalaadi disaini analüüse on just nimelt läbi ristlõigete väga lihtne teha ning seeläbi teha ka disaini muutmise ettepanekud.
valikuid. Seega veel kord ristlõigete näol on tegemist väga väärtusliku lisainfoga meie disaini kohta ja nende põhjalikum uurimine aitab kindlasti ka optimeerida meie disaini. Ma panen muuhulgas ka tähele, et kohtades, kus sõidude rajamisel on vaja läbi viia kaevetöid, siis on siin automaatselt lisatud ka kraavid. Teiselt poolt me näeme, et osades kohtades on vaja jällegi pinnast lisada. Selles videos me uurisime lähemalt ristlõigete loomist, nende olemust ja ka erinevaid kasutusvaldkondi. Ristlõigete loomine ei ole ainult lõpprojekti dokumentatsiooni vormistamiseks mõeldud, aga ristlõiked me saame kasutada ka erinevate disaini otsuste vastuvõtmisel, et optimeerida oma disaini.